Анита Харчлаа 10 шықәса лхыҵуеит, ахԥатәи акласс аҿы дтәоуп. Аамҭак азы аурокқәа рахь лҩызцәа зегь реиԥш дныҟәон, аха есҽны ашкол ахь ацара лцәыуадаҩхеит, уи иахҟьаны хаҭалатәи аҽазыҟаҵарақәа рахь диасыр акәхеит. Аӡӷаб деилҟьоуп, асахьаҭыхра, аӡсара бзиа илбоит, арныҟәагақәа лхы иалырхәоит, лгәабзиара шыуашәшәыроугьы лықәлацәа дрыҵахом, гәаартыла дырзыҟоуп, дара иҟарҵо зегь ҟасҵоит ҳәа далагоит, гәаҭала дыӷәӷәоуп. И вопрос поступательным движением давай. А тебе сейчас в этом свитерочке жарко? Немножко. Умница. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана. Навстречу жизни» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны раԥхьаӡа акәны аԥара еизгара иалагоит быжьҩык афонд хылаԥшра знаҭо аныҟәара зцәыуадаҩу рзы аколиаскақәа рзаахәара. Ари апроект анагӡара алыршахеит аинвалидцәа рассоциациеи афонд «Ашанеи» реицхыраарала. Ааигәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, афонд хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа рышәара гәаҭан, дара ирнаало аколиаска рзалырхит. ДЦП адиагноз ззықәгылоу ахәыҷқәа рзы иархәо аколиаскақәа ахәыҷқәа досу рчымазара аҷыдарақәа инарықәыршәаны еизгахоит. Абасала, ахәыҷқәа ашәарҭадара рзы аԥҵара хықәкыс ирымоуп аиқәшаҳаҭра знапы аҵазҩыз аҩганк. Делаем замеры от высоту его спинки, естественно, глубину самой коляски, но самое главное, чтобы она опиралась именно не на коленку, а чуть выше, чтобы было комфортнее. Ну и последняя подножка. Подножка, конечно же, замеряется при помощи вот таких, до коленки, ниже коленки, чтобы она была, тогда человек комфортно сидит. Аинвалидцәа рассоциациа ахәыҷқәа досу рыцыԥхьаӡа аколиаскақәа азнархиахьеит. Дара еиқәыршәоуп адунеи зегь аҟны амедицинатә техникеи ареабилитациатә маругақәеи ахьыҟарҵо зымҽхак ҭбаау аиҿкаараҿы. Иахьатәи аамҭазы аколиаска хымԥадатәуп Николь Хачатуриан, Сандра Инаԥшьба, Анита Харчлааԥҳа, Мариа Кисиан, Анастасиа Бадиа, Амир Ҳалуашь, Леуан Папазиан рзы. Колиаскак ахәԥса, уи арахь аагара налаҵаны 340 775 мааҭ артәоит. Афонд зхылаԥшуа ахәыҷқәа рҭаацәа ирымаӡам алшара рхатә харџьла урҭ аколиаскақәа раахәара. Шәааи, нас, даҽазнык агәыҳалалра аарԥшны ацхыраара раҳҭап уи иазыԥшу ахәыҷқәа. Ихацыркуп раԥхьаӡатәи аԥара аизгара. Ас еиԥш иҟоу раԥхьаӡа акәны ихацыркыз уахь иаднакылоит зхы иамыхәо, згәабзиара уашәшәыра ахәыҷқәа рзыҳәан ахархәагақәатә техникақәа аахәара. Уахь иаднакылоит изырҳәо аколиаскақәа. Ас еиԥш иҟоу аԥара аизгара даараӡа иаҭахуп, ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар зхы иамыхәо, зхала изымныҟәо ахәыҷқәа адәахьы издәылҵӡом, рҩызцәа изрылагылаӡом, дара рҭаацәагьы рзыҳәан даараӡа иуадаҩуп, избанзар ахәыҷқәа ианыхәыҷу урҭ рнапаҟны икны аагара, аагара рзымариазар, изҳацыԥхьаӡа ахәыҷқәа роура ианацлалак, нас ирцәыуадаҩуп, ирзышьҭыхӡом. Уи аҭаацәа рзыҳәан иуадаҩуп. Абас еиԥш иҟоу ахархәагақәа рымазар, дара рыԥсҭазаара даараӡа иарманшәалоит. Ахәыҷқәа дара рҩызцәа ирылагылоит, ашкол ахь ицаргьы рылшоит. Избанзар ахәыҷқәа иҟоуп убас еиԥш аҭагылазаашьақәа анрызцәырҵуа, адәахьы инздәылымҵуа. Аԥсҭазаара иҟоу рызегьы иалхәдаахоит, абзиарақәа иҟоу зегьы. Убас рыԥсҭазаара аиӷьтәра азыҳәан ҳара иахьа ихацҳаркуеит аԥара аизгара. Агәаанагара сымоуп абри аҩыза збоз зегьы адгылара ҟарҵоит ҳәа, аганаҿ аӡәгьы даанхаӡом. Аколиаскақәа ирыбзоураны аҭаацәа ԥымкрада рхәыҷқәа рырныҟәараз алшара роуеит. Афонд «Ашана» анапхгара агәрагара аадырԥшуеит агәыҳалалра знапы алаку ҿыц ихацырку апроект ирыбзоураны ахәыҷқәа ҷыдалатәи ацхыраара шроуа. Уи алагьы рыԥсҭазаара маҷк илахҿыххап ҳәа агәыӷра рымоуп. Сара аҳәара ҟасҵоит сыбжьы заҳауа зегьы рахь схы нарханы, ацхыраара ҟарҵаз, ҳрыдгылап абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, ацхыраара раҳҭап, рыԥсҭазаара иаҳа иҳарԥшӡап, иҳармариап. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху, ажәа «добро» аномер 5050-ахь инашәышьҭыр алшоит, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар ҟалоит. Аԥара ахыԥхьаӡаларазы ихарҭәаау аинформациа шәоур шәылшоит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аофициалтә саит аҟны, мамзаргьы абарҭ аҭелқәа рыла: 773 50 50, 121 03 03. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. ахәаԥшра.